العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ey karanlık bastığı zaman, karanlığın içerisinden aydınlığı çıkaran Rabbimiz. Bizleri bu sabaha eriştiren Rabbimiz. Sana hamd ediyoruz, şükrediyoruz. Bizleri bu bereketli sabahta, nefislerine galip gerekli şu kubbenin altında senin rızana erişmek için bir araya gelen Müslüman kardeşlerimizle beraber eyledik. Birliğimizi, beraberliğimizi daim eyle. Bizleri nankörlükten muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, kılmış olduğumuz namazımızı ve yapmış olduğumuz sair ibadat-ı taatımızı makbul eyle ya Rabbi. Burada namazlarını eda ettikten sonra gününe başlayacak, Rabbinin kendisine temin edeceği rızkı arayacak kardeşlerimize Rezzak ismi şerifinle helalinden rızıklar ihsan eyle ya Rabbi. Cümlemizi haramdan kaçınan, şüpheden uzak duran münevver kullardan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Müslümanlar olarak bizleri acizlikten, tembellikten uzak eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, yaşamış olduğumuz zaman diliminde zulmün dini, acıların dini bir dünya için çalışabilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. İnsanlık onur ve haysiyetinin baş tacı edildiği, insanın mükerrem bir varlık olarak yaşadığı dünya için çalışabilmeye bizleri muvaffak eyle ya Rabbi. İnsanlığın yaşamış olduğu inanç ve ahlak krizinden çıkabilmesi için gayret gösterebilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. İyiliğin, merhametin, adaletin aydınlığının, zulmün karanlığının kovduğu bir dünya için çalışabilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, inandığımız değerleri her bir saniye dahi yaşamaya bizleri muvaffak eyle ya Rabbi. Sana olan inancımızı, kulluğumuzu, sana olan itikadımızı sadece belli zamanlara ve belli mekanlara hasretmekten, kulluğumuzu bu şekilde göstermekten bizleri muhafaza eyle. Kulluğumuzu, hayatımızın her bir anını teşkil etmesini istiyoruz. Bu uğurla çalışabilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, kalbimize ağır gelen her türlü ahlaki hastalıktan, kinden, nefretten, hasetten, nifaktan ve sair razı olmayacağın davranışlardan sana sığınıyoruz, muhafaza eyle ya Rabbi. Sana olan inancımızı, ibadetlerimizle ve ahlakımızla tamamlayabilmeyi ve bu haliyle kendisinden emin olunan, güvenilir, adaletli, merhametli Müslümanlar olabilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, kalplerimizi haddi aşacak şekilde dünyevi beklentiye girmekten muhafaza eyle ya Rabbi. Rağbetimizin sadece ve sadece sana olmasını istiyoruz. Hayatımızın merkezine senin rızanı koymak istiyoruz. Ya Rabbi nasip eyle. Geçici olanlara bağlanmaktan, bel bağlamaktan cümlemizi muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, dünya hayatı imtihandır. Karşılaşmış olduğumuz imtihanlar karşısında sabrımızı, bilincimizi artır. Mümin olma vasfımıza yakışmayacak her türlü davranıştan bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Kafir ismi şerifinle cümlemizi, evlatlarımızı, sevdiklerimizi, ehlimizi her türlü kötülüklerden, kötü insanlardan muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, dünyanın dört bir tarafında, hususen Filistin'de mazlum olan kardeşlerimize nusretinle muamele eyle ya Rabbi. Müslümanları basiretli ve ferasetli eyle ya Rabbi. Gazze'de yitirmiş olduğumuz vicdanımızı yeniden diriltelim.